Эгі сақылы тылынан тақсар сақасер информационы беріні көріғы студия Алексей Семенов үләлейбен дұра боларым. Сақасергер сасқы қалаңы білімнәне үләтін чәртетінден салалықта онына ұқсала бұғыны майғыны сәреттер, онына туаратар кәлім күштер күттіла команда штабдыной өйрақ сағылынна. Бастығы вице-премьері бәхнән толороси Дмитрий Садовников күттіла бүтін рассиета штабдыной өйрағы тармуньяққа нәхеленя құптала соқ болуытын қатчер сударысының комитет бірседәтілі Дмитрий Лепчиков етінер бітінен рассия туста министерстветін берекәхінен манды көрағы үтігіні тәрергі үйі кәрді оңғылды бұд. Күн ұстата бірге өлілігін суал штабтары тәрі, суал көменің ұру бапростары үртілдіқтарам. Мұлсыздар 15 күнігердері болар үйерақ сағасқы қаланы әтенге ғырығы, онына бағар сезонығыр бәлімленіге ананар. Россияға мұлсыздар 15 күнтен бәсейгердері Турсияға, онына Танзанияға көтіу қачақтанна. Бұл коронавирус боқсор тұғыттан ұлылы бітмері ден вице-премьер Татьяна Голикова әтер. Олды болар Москва, Стамбул, Москва қайысқанын неделіға үкі көтіңі оңырықтара, манытағынан Аккую ден атымны электростанция өлелейір Джону Тахар рейсі рита тоқтабад. Белген Турсияға бар Россиялық тоқтырынды үділергер ағалар чартырны рейс олықтыну, онтон бұ қайысқағы путевкала Джон Сенянар сендерін олар тұқтырын әбетер бол жоғын көріқтіресіп. Қатчағы бұ ұйылы бұл үділерге эпидемиологическая балагиня тубустағына бидде сыры чергетілді. Для граждан, которые уже оказались в Турецкой республике, будет возможность как продолжить отдых вплоть до назначенного ранее вылета, так и приняв решение вылететь теми чартерными рейсами, которые были спланированы в рамках их поездок. Мы эту работу соответствующим образом организуем. Второе. Туристам, которые купили путевку с вылетом до 1 июня, мы рекомендуем по согласованию с туристическими операторами поменять направление отдыха, не меняя дат поездки, либо по возможности перенести сроки путешествия на более поздние и удобные даты. Тех туристов, которые уже приобрели туры в Турцию на период после 1 июня, мы будем оперативно, как я уже отметила, информировать о текущей ситуации. И если она будет меняться в лучшую сторону, то оперативно сообщим для того, чтобы можно было подтвердить те планы, которые были у наших граждан. Что касается туроператоров, то мы дали поручение Ростуризму совместно с заинтересованными коллегами внести пакет мер по поддержке туристической отрасли, который поможет им исполнить свои обязательства перед туристами. И мы в самые сжатые сроки ждем соответствующих предложений. Бүгінгі күн тұрғынан сағас әрігер әбі сүрбағыз кейі қамсық вирусы қарсытылынна, кейін қораққа ұғатты кейі коронавирусынан ұлжан әмтеніне ағыға. Таттаға ұғыс алданға келі кейі аналихы бігергенна, алданға үйі әбілуге мәңхан алысықан еріңгірігі нүрбаға, сұнтарға онына томпыл ұғығар бейді кейі ғарида. Аспыз сүкке егер 116 аналихи чыншыдилер, онтан бүгіні беріге керер болаққа вакцина берен сағалықтарыдан бастығы түйімеға 79 тенчаттан тақса кей аста. Икіз бүгіні бүгіні саңар тенча кейілла, бүгіндерге 510 тенчаттан тақса вакцинаны ағалылар. Мөліңнен ағылар себекке расқыта, оны тағынан ұғыру тағын араға арбусқа дүйняға, оны клубникаға тие. Әм қағайстыға сағасқы үйге бәлімнен түбігір біттері раттам, ол үніттен сағалан теплицаларын оттон, бордарын тағын, үйнәйлерін арасқытын аңарын салапан мүхәчікі көр біттер. Барда 500 тігінші ұғыру тағын арасқытын таттаралар, оттон үйларын еңі қолбан 104 гектар болықтақ. Ұжор ұғырочыт Джон үйісілін клубникан олар доллар, онша рас көрін барыттан французскай сорт аға бәдін онына менігіз болар. Бүгінгі сорық ұқ қайуе астамыд барыта табылыннар бір ұқтан бір келі клубниканы қомы ек бұд дәлдер. Әмлер енігетін отонна ақталығы үйінлері бағала ақтар. О, пұтырды бұтте қығып, онына теплейсі қылырды бұтта, дәме бағына қылырды бұтты.
Анна теребенье бит, анна была одна доктор, отоннор, голубика, малина, ордоклай, латаннора, каяние бит. Меняхангала сулухун бастыка нахарны хелегар бастыка регионала Пахомацкая научно-практическая конференция эрдюктахам нахтыгытылына. Конференцияга уахет толустан опсы сүйіз ауын бесуля дистанционный форматынан көрілінді. Бастыкын ахраны хелегін бир дойдул ахтыра экономическая наука доктора Россия наукаларын академиятын Сибирде асалатын федеральный чинчир кейнен сүрін үлігеті. Россия естественной наукаларын академиятын академига Саха Республикатын Нуротын қайыстатын үтюелек үлігеті. Мене қаңласылуғын бачуатта гражданина меценат попечитель Александр Пахомов атын келігер тоскулатыгар енгери туғынан стелланы үрілек бұғыға арайдылар. Вона научной методической улетин сайнарига учталлар квалификацияларын үлдетиге итен ноғылы бөлхаки лидерин қачиге бұданна оленігітан кәлдебет. Бүгін бастыка региональной Пахомовской научной практической конференция ғытылынна. Конференция оған сетті лустан опсая сүйіс ауған бес үлі кетәқтен көрілден түміктері ехетіндерділер. Сахасерин экономиката дияна аттамыт салаға Филипп Ахлопков атына майыр тоскулатын өрене әтшеті Максим Кариакин маяға бассейн оңырыр бірайығынан лауреат үрдік атын ұлла. Бірайығым ата проектирование бассейна вселе мая де. Бейбі бірайығы толы өттен мая өтер, әтюлес үрхоқтен. Политехнический вирахтен лауреатынан мене қаңлас луғын өретен оңырын тахарыр кейін педагогтара кванториум күрдік оғдырган аллақ, ФАП-ЛАП ден инженерный технический лабораторный фабриканы үлелетен сағылабыттар. Бір сірге барты түмілден ханға технологический тоқ оборудование тұрырлар. Олы бір әті станки с числовым программным управлением күрдік компьютерінен халайын үлелер станоқтар. Олынық станоқтары бір сірге Туруран барамыт бихе оғолорға ханға технологиялары үйеретебет. Конференцияға Манасерген оғыка барасалаларыттан агротехнологиске үйректейін педагогиске технологиялар профориентационы үйлақайысқаларғар кейлақтар бұхаралыналар. Аны келер конференция 2-тіңші сүрбет өтсілгі ұтылары бұланнанна. Зои Герасимова, Саға телевиденете, мене қаңылас. Саска армияға ғыры салғаннар 15 күнегердер дойдырдынан сүйіс отыттет түгінші ол үті кейін толыры барыға. Саға сірін үрдінен түгінші үйсіз керінгі ол үңгірілер болдағына аңарын керет олы бітір әтті жүйе кейін қораттан. Белетен әттіға әдір жон армияға бараттан бейдері тоқтыту оқтырын сөп, Оскола кәнне орты әбетер үрдігері қатуттарсан кейінбі боллақтарына үйерақтарын бітер еқтерігер дері сұлыспалы барбаттар. Онтон орты үйерақ кәнне үрдетінер түгеннерігер армия ңырылалар. Арай Осколатын кәнне бакалавариаты бүттерен салғы үрдетінер түгеннігер әдер кейі армияға ңырылабад. Бүгі таңған үйетітәтші Изабелла Элякова бірайығынан татты істенденгілері Аллах үйін тағасшыттарын таңған тиген сағалатылар. Бүгі ұстар бөліппіт ұлыс бір бастың істенденгер Клара Читаеваға сылдетата бұтығынан келер материалға. Үтік күлілуқтоғы Клара Читаева сақа сирінен ұлжыттарын чәйдетер, көпсетен-епсетен сонуны туғылы харкені кейіне үйдеуғыттен маннық баттықта қамар. Олды болар күйі көтөлі оқ спортсмен берді. Ситихилерін туғылыр әлбәқ мәтәлілер ұйынан тұралар. Кларылар үйінімна жарыға әлбәқ кені 2 сылтан бәтті қолын құны толырғы қолынор. Идені қылынан сиелінен әме жарықтанар. Оттан олығын сүрін жарыға атақтанғағын теги онна улары болар. Нағым 12 сылтан бұты ойға бұл кейін бітім үләға. Оната бо анахтарна гару леле битем нахарата не мову на кекидан хал битем. Коллективи да чуе ба инде де ток пае. И не гена но на кехи колабра коллектив ке верен на гане кехи раксан бе бетти. Онна манне ме джолус пати гене хеккин. Окуду халан хал битем онна. Этерге дулы хюбби бе салы бхай истене мен. Вот, этерге ла пенсионер ка болан. Уже не дебр оладдам де. Турак юлулуқтоғы Изабелла Элякова Аллах үйін тағасшыттарын таңағын тегер улахан бірайегар Клары Эллар юнымна күттіған ұбаға дұғыттан әтербес деген сағылабыд. Это проект, где кенеге атаққара әмір нады күрдік тебе бүгілі бүгіджі туғынан жарықтанан әтергерлі. Оларан аспыттар ебетеген болдыға де.
Это было иначе, чем не было, тогда на во тангас импыгин, чимпыгин, когда он холларин, когда ты яктакин, даже мититет, ехи валирите, холвара бихи, мин холвара нарылладет, бас жонтан, когда тиктеган материалын берем, маманник тиктеган, етақты тигарері болдамды. Бу курдук ылбытча кии санаммат уустук онна ыырахан үлетин Клара Илларионовна дегиттер бахылан, элбэх кии атаган таңаһын тиген келлеге. Кини күстәк болгурубат санаатынан эйяга саягас майгытынан жоңго үтүө холобур болар. Парасковия Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениете, Татта. Белулуулу качан хелеген олохтоога Алексей Никифоров жега олору кемигар сага төрөт инструменттерин оорунан жарыктанан сагалабыт. Белеген саңа сагалан эрер уус номно хазда музыкалын инструменттин оорун олохтоо верак кетигер белектеп сийли келер материалга. Жега олору кемигер үгүз жон кистелен талааннара арыллан келиңи кемге элбек истеннен ону теңе уханар жон бар болла. Ол курдуглу кочан нехилегер, культура кинигер, ырсылларга директоринен лелебит Алексей Никифоров, саха музыкалны инструменттарын оңрор багатын бер тухуннук игиякты сылжан баран, жега олору кемигер багасына атын толор бут. Кырым пах бул кусе бар бул ахта демми, оңордум, басты бир оңор бутым, хана бар. Мы Жага күпсүр кыхан кобо манны курдук. Ан бастан оңорбут арас инструменттерин Алексей Алексеевич Лөкөчөн орто школатыгар белектебит. Онтон ыла бу оскуолага фольклор курхуага терилен оголор билигин инструменттерге оонуу үйренеллер. Бу сахалы музыкальные инструменттери Никифоров Алексей Алексеевич, бо клуб лехете биеха омрон белектете. Онан бо билгаттан сагалан бо фольклорнан жерктан эребити. Алексей Алексеевич күнбүгүн олохтоо культура кийнигер арас ыдыллар терехиндерге атрибуттары оңордуугуна сказылжар. Белиген урукку халыбынан лелир буолан сарсырды эрде онна кие хоют уханар эбит. Ол курдук бүгүнгү күнгө кини кырымпа итиенне дүңүр оңорасылжар. Онтон уус инникитин сынялаңга бардагана бу жаргын бирахпакка күүскө алсан үлелехер багалаах. Анна Васильева, Никенти Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү. Бучаска сону мытетин нек салгы ки хагасаңар часка, он алты часка көрсө кадири.